culpa de todo la tiene H. Bildu. Buenas, forales y navarrísimas tardes. Les habla Pachicunetero y este es un reportaje especial para Delirio de Navarra TV, la televisión de los navarros de bien. Hoy queremos mostrarles cómo serán las próximas fiestas de San Fermín al estilo bilduetarra, porque ya nada será igual. Con UPN vivíamos mejor. El limpio y casto chupinazo que da inicio a las fiestas más importantes de España será ahora una orgía berchal diseñada para burlar la ley de símbolos. La culpa de todo la tiene H. Bildu. La ofrenda floral infantil al glorioso San Fermín, a nuestro querido santo morenico, este año será un sacrilegio por obra del c*** de Asirón. Los pobres niños, es que nadie piensa en los niños, se verán obligados a participar en una misa negra en honor a Lucifer. Diablo nuestro que estás ahí abajo, peca por nosotros ahora y durante toda la fiesta. Nuestras plazas, antes espacios de convivencia y libertad, se convertirán en gaceches apestosos llenos de piojosos ocupas. En vez de casas regionales, choznas, choznas y choznas. Hemos venido a emborracharnos y nos dejamos. ¡Qué asco, pero qué asco! ¡Qué buenos aquellos maravillosos años en los que la Yoli lo arreglaba todo con pacificadores desalojos! ¿Y qué decir de nuestra amada procesión? En vez de procesión, ¡toma manifestación! Vírgenes y santos. San Fermín y San Mateo, aquí somos ateos. ¡Va de retro, Satanás! ¡Va de retro! Para hablar de todos estos ataques a la identidad e idiosincrasia pamplónica, navarra y española, queremos entrevistar a la concejala bilduetarra Maider Beloki, alias La Farruquita. Sí, en Delirio de Navarra TV nos gusta el periodismo ético y dar voz incluso al diablo. Y hablando del demonio, por ahí se acerca. Y era un domingo en la tarde, fui a los coches de choque. Este año ni auticos ni hostias, barra libre y a todo gas, que los viejos son 100 puntos más. Fui a sacar 4 fichas. Pedirá perdón por sus crímenes, hará penitencia ingresando en un convento de clausura, pedirá hora para hacerse un exorcismo. La culpa de todo la tiene H. Bildu. La culpa de todo la tiene H. Bildu. La culpa de todo la tiene H. Bildu y el espíritu de Stalin que le sale por los poros. Esto con UPN no pasaba. Pero tranquilos, ya falta menos para que se acabe este desmadre institucional y reconquistemos lo que nos corresponde a la gente de bien. Un reportaje de Pachicunetero para Delirio de Navarra TV, la televisión de los navarros de bien. Rojas feministas y separatistas quieren acabar con la España franquista, pero ya sabemos que son todos de ETA, no como nosotros que somos de cuneta. La culpa de todo la tiene H. Bildu. La culpa de todo la tiene H. Bildu. La culpa de todo la tiene H. Bildu y el espíritu de Stalin que le sale por los poros.